Бұл Қабдол мен Диана. Қазақта еркек түздің көркі, әйел үйдің көркі деген мақал болса, бұл отбасыда Диана бастық, ал Қабдол үйдің көркі. Қабдош, барда чай қойы салшы. Мен сериалымды көріп атыр, барда өзім қойып шебес. Қош енді мен жұмыстан шаршап келдім ғой. Бүгін жұма, Диана, мен сериалдарым көріп алайшы. Ертең демалыс, көре алмай қалам. Жарайт. Ор! Орсайш! Деп, соқ! Ой, мынау, қап! Жүрші чай шек суып қалатын болды ғойын, сериалындыға еттесін. Бірақ бар ғой, маған осылардың билер қаттын айт, қараш. Қандай әдем. Жүрсі енді шай шекті, жүр. Қалай, қозғалай. Бұл бара берші, қаз барам, көрі болайын. Осы бір түсіну ғойын жер. Жүрсі енді шай суып қалатын болды ғой. Қазір енді көрі болайын жетедім ғой. Осында отырып шай берейік, бірақ футбол көрейік. Жоқ, осыны көреміз. Көрсек көре береміз. Сонда екеу қосылмай ма енді? Иә, солай сияқты ғой. Әке, неге жылап отырсыз? Ана шешем футбол көрсетпей жатыр ғой. Жарайды, көре бер футболыңда. Әйтпесе ана көз жасын таусылып қалар. Футболың осы уақытқа дейін бітіп қалған шығар. Көрсем көре берші сериалыңды. Болды. Болды, не болды соншама саған? Барласың. Мә, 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 көр ал, мә. Футбол көреміз. Қош, Томи Джерри көрекш. Футбол көреміз едім ба, футбол көреміз. Ой, әке, Томи Джерри күніге бола бермейді ғой. Томи Джерриңді барда интернеттен көрді. Интернет істемегелі екі ай болды. Жан, бізге интернет қосып берші бір, адам ұсап сериал көремей қалдық қой. Жарайды. Хал, жігіттер, интернеттерін құтты болсын. Қас, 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 қас. Бісмілі. Диана, сәрсенбайлардың тойына барамыз ба? Сәрсенбайдың тойына барамыз ба дейін? Балам, сабағыңды оқыдың ба? Сабағыңды оқыдың ба? Есің дұрыс ба? Не істеп жатырсыз? Сабыр, сабыр. Сәрсенбайдың тойына барамыз ба? Иә. Сабағыңды оқыдың ба? Иә. Соны сұрайын деп ем, болды, не?